Ӕнӕ медицинон маскӕйӕ ма рбахиз, ахӕм фыст фенӕн ис дуканиты дуӕрттыл ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты. Афӕдз размӕ нӕ ӕхсӕнады сфидар маскӕтӕ дарыны фӕтк. Чидӕр уыцы фӕтк ӕххӕст кӕны, кӕмӕдӕр та Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ зынды дӕр не сты. Маршрутон такситыл ӕмӕ базарадон объекттыл специалисттӕ ногӕй ӕрзылдысты. Семӕ рейд ацыд не сфӕлдыстадон къорд. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ ӕхсӕнадон транспортӕй уӕлдай ма хъуамӕ уой, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг префектурӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ иумӕ рацыдысты радон рейды. Басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг кодтой, базарадон центртӕ ӕмӕ дуканитӕ низимӕ тохы фӕдыл ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ныхас кодтой цӕрджытимӕ, радзырдтой сын, низӕй хи бахъахъхъӕнӕн куыд ис, уыцы амынддзинӕдты тыххӕй, Байуӕрстой сын информацион сыфтӕ. Они потом подстроят сзади шары, чтобы как в боевиках были. Здравствуйте, девушка. Здравствуйте, здравствуйте. Меня Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй уӕлдай ма стыр дуканитӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ифтонг уой уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гарзӕй, рециркулятор кӕй хонынц, уымӕй. Куысты размӕ дуканигӕсты хъӕуы сӕ буары тӕвд сбарын, фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц сӕрмагонд журналы ӕмӕ афтӕ ӕрвылбон. Уӕдӕ нӕ хъӕуы рох кӕнын социалон дистанцийы тыххӕй дӕр. Басгӕрсты рӕстӕг рабӕрӕг, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ иуылдӕр кӕй не ххӕст кӕнынц, бахъуыд сын фӕдзӕхстыты сыфтӕ рафыссын. Могу сказать, что Мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ маскӕтӕ дарын нал хъӕуы, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг нал у. Сӕвзӕры сӕм фарстатӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл. Мах сын дзуапп радтам. Маскӕтӕ дарын хъӕуы, уӕдӕ санитарон домӕнтӕ дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнинаг сты. Маскӕтӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты дарын, уыимӕ вакцинаци ныридӕгӕн сты низимӕ тох кӕныны сӕйраг фӕрӕзтӕ. Уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Цы фӕтк ныффидар, уый чи не ххӕст кӕны ӕмӕ йӕ чи халы, уыдон канд сӕхицӕн нӕ хӕссынц зиан. Люди как-то относятся скептически. Ныртӕккӕ низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн вакцинацийӕ хуыздӕр ницы ис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ вакцинаци кӕнын хъӕуы. Сидын республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм, цӕмӕй маскӕтӕ дарой, вакцинаци ацӕуой. Афтӕмӕй бахъахъхъӕнут уӕхи ӕмӕ уӕ бинонты. Уыцы низ канд Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы нӕй, ис ӕппӕт дунейы дӕр. Алчидӕр куы хъахъхъӕна йӕхи ӕмӕ домӕнтӕ куы ххӕст кӕна, уӕд низ басӕтдзыстӕм. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны, Цӕгат Кавказы федералон зылды иннӕ регионтимӕ абаргӕ уавӕр хуыздӕр у. Цӕмӕй та низ ногӕй ма стыхджын уа, уый тыххӕй ахӕм профилактикон рейдтӕ дарддӕр арӕзт цӕудзысты. Бӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.